Ya, sebelum masuk ke videonya, saya akan mengingatkan pada teman-teman semua agar sekiranya dapat membantu saya dengan cara subscribe, like, dan share kepada teman-teman kalian ya. Terima kasih kawan. Bagaimana rasanya sebuah penantian tanpa kepastian? Kamu punya pacar ya? Iya, aku punya. Kalau kamu? Nggak punya. Dasar jomblo. Memang aku jomblo, tapi aku slow. Nggak kesepian, nggak juga jual mahal. Memang aku jomblo, tapi masa bodoh. Walaupun sendiri, tapi ku tetap happy. Memang aku jomblo, tapi aku slow. Nggak kesepian, nggak juga jual mahal. Cinta hadir karena nyaman, sayang karena ketulusan. Mungkin jika pergi karena bosan atau tidak sanggup untuk bertahan. Gua menyadari bahwa memang gua nggak punya skill, dan juga gua jarang sekali kill. Gua hanyalah pemain dengan posisi support yang ada di belakang Razer. Asalkan kalian tahu, gua jarang kill karena gua dituntut untuk bertahan dan melindungi, bukan meninggalkan teman dan menyakiti. Buat kalian yang suka ngehina player noob, yang perlu kalian ingat, tidak akan ada pro player sebelum ada player noob. Buat player noob, jadikan hinaan itu sebagai motivasi kalian. Bang Jago, gua kasih pantun nih. Beli Kiko di rumahnya Rama. Katanya Bang Jago, kalau sparring kok nggak terima. Lu boleh berjuang, tapi jangan sama pacar gua, tolol. Anjing, dada gua sakit. Fuckboy ada di mana-mana. Lain kali kalau cowok udah setia, jangan disia-siain ya Candi. Oh itu cowok lu yang baru, anjay, masih gantengan gue anjing. Rasanya ingin menjadi Iron Man, anjing. Apa itu cinta? Cinta itu dosa. Kau tahu singkatan dari cinta itu apa? C. Cium bibirnya. I. Isap lidahnya. N. Naikin badannya. T. Tusuk lubangnya. A. Anak jadinya. Enana tete nenen. Pilih uninstall Free Fire atau udahin hubungan aja. Kalau saya masih pacaran mah putusin aja cewek, nggak penting. Karena kita punya duit dulu, pasti cewek datang. Kita open BO. Open